Beth wyt ti'n cofio wrth edrych yn ôl? Teimladau? Arogleuon? Ardaloedd efallai? Ond nhw'n glir i ti? Mae atgofion ni yn ymddangos yn niwlog. Fodd bynnag. Cofiaf, nifer o achlysuron llawen gyda teulu a ffrindiau. Mwynhau ar y glannau o'r traeth, ysgoto ar yn y pygoenion, neu hyd yn oed chwarae gemau pêl-droed neu rygbi. Gadewch chi ni mynd nôl i'r llwyd, nôl i'r realiti yma, ble mae popeth ddim yn ddigon glir. Rhaid i fi gyfarar. Mae nhw'n heriol iawn atgofion yma i ganolbwyntio yma. Nhw'n eithaf troi mewn i atgof anlywedig, wedyn yn gadael i gyda cybolygion. Felly, dyma'r cofion niwlog.